J'ai relevé la tête à l'instant, et le battement qui s'aligne entre mon cœur et ce qui me reste de temps me murmure ce que je n'avais pas su lire entre mes propres lignes. Parfois la cécité est une félicité, pour avancer au hasard presque une nécessité. Et il fallait sûrement que j'arpente la pente abrupte pour prendre conscience de ma ténacité. Réaliser que je pouvais enfin m'autoriser à respirer plus loin que cet air motorisé, que j'avais toujours senti quelque chose de plus grand dans un monde si petit qu'on mate les aurores à travers un écran. J'ai relevé la tête à l'instant et j'ai humé le ciel. J'ai souri à ce nouveau sentiment et j'ai mangé ces baisers de miel. Rien à voir avec un éveil de mes sens, non, je fais juste la paix au lieu de faire la résistance. J'ai lâché prise et j'ai gonflé mon être. La porte est close, alors j'ouvre la fenêtre. J'ai relevé la tête à l'instant et j'ai compris qu'il n'y a que l'amour. J'ai relevé la tête à l'instant et c'est comme un rayon de lune en plein jour. Je n'offrais au monde qu'un pâle éblouissement. Allons au Muguet, c'est une journée de détente. Allons au Muguet, c'est une journée de détente. Dans la forêt où l'on peut admirer les animaux sauvages. Dans la forêt où l'on peut admirer les animaux sauvages. Entendre le son du vent, c'est merveilleux. Entendre le son du vent, c'est merveilleux. Une sensation de bien-être. Une sensation de bien-être. De calme et de douceur. De calme et de douceur. Les rayons de soleil percent à travers les feuilles. Les rayons de soleil percent à travers les feuilles. Et se déposent sur un ruisseau argenté. Et se déposent sur un ruisseau argenté. Ou sur le chant des oiseaux qui annonce le bonheur. Ou sur le chant des oiseaux qui annonce le bonheur. Une note de gaieté dans la vie. Une note de gaieté dans la vie. Allons au Muguet, c'est une journée de détente. Allons au Muguet, c'est une journée de détente. Où on oublie tout en marchant. On oublie tout en marchant. En chantant. En chantant. Une petite pause. Une petite pause. Un petit casse-croûte. Un petit casse-croûte. Un petit moment pour nous réconforter. Un petit moment pour nous réconforter. Et on repart de plus belle. Et on repart de plus belle. La journée va se terminer avec un beau bouquet. La journée va se terminer avec un beau bouquet. Qui illuminera notre maison. Qui illuminera notre maison. De ses souvenirs et de son parfum. De ses souvenirs et de son parfum. Fabienne. Voilà, bon. Les sentiments font mal, l'amour fait mal. Quand le cœur est blessé, nul ne peut le réparer. Que faire quand notre cœur est abîmé? La confiance est trahie et brisée. Réparer un cœur peut prendre des années. Les cicatrices pourront-elles guérir un jour? Les âmes sœurs sont-elles imaginaires ou ont-elles existé? La personne qu'il nous faut, qui nous fait vibrer, au détour du chemin, nous pouvons la croiser. Les blessures seront ainsi consolidées pour toujours. La passion des premiers instants finit souvent par de grands déchirements. Nous avons souvent l'impression que nos émotions nous fuient. Mais est-ce que ce serait un grand déni? La vie nous joue de vilains tours en nous prenant nos amours. Nos enfants sont nos bruits de secours. Ils pensent nos chagrins pour une meilleure destinée. Quand la musique nous envahit, sa poésie nous fait chavirer dans une autre vie. L'écriture, comme une envie, me ramène à mes soirées karaoké. Là où je t'ai rencontré, pourrons-nous nous retrouver et à nouveau nous aimer, faire de nous un seul être? Nous avons entamé un voyage angélique qui s'est fini en une histoire chimérique. Pourrais-tu pardonner ma vision idyllique? Notre amitié résistera-t-elle? J'espère enfin peut-être. Tu t'exprimes, tu gigotes, je suis là à t'observer. On se découvre depuis des mois. Chaque jour tu deviens toi, et pour moi c'est un émoi. Tu t'exprimes, tu gigotes, tu babilles, je suis là à t'écouter. On s'émerveille des progrès, petits ou grands, c'est notre fierté. Et toi, tu croques. Tu croques la vie, les minutes, les heures. Elles défilent pour nous, mais c'est un vrai bonheur. Tu t'exprimes, tu gigotes,
Tu babilles et tu ris, je suis là à t'imiter. On se questionne, tu papillonnes. À l'intérieur de la maison, des petits cris résonnent. Ils résonnent et je résonne. Tu t'exprimes, tu ris et tu cries. Mais où se cachent ces belles quenottes? Paroles d'Orto. Moi, c'est toi dans ma voix. Tes paroles, je les bois. Quand depuis mon alphabet s'est cassé, les mots oubliés sur le cahier, les lignes déformées se sont figées. Et dans mon cerveau, attristé, les larmes ont coulé. Pitié, peux-tu me redonner des parenthèses refermées, des points de suspension interrogés? Pitié, des virgules pour me retourner, des points pour se lever. Pitié, des majuscules pour ne pas s'indigner, des exclamations pour crier. Pitié, une rédaction pour décortiquer, une dictée pour se corriger. Pitié, des crayons pour effacer des mauvaises idées et s'interroger dans une voix enchantée. Pitié, des voyelles de voilier pour naviguer, des consonnes de cordes pour s'amarrer. Pitié, dans la source de ton nom m'abreuver. Merci pour la dignité que tu m'as fait retrouver. Je m'émerveille de la rosée du matin qui éblouit mes sens, de l'effluve des senteurs odorantes et du parfum de l'au-delà, de l'effervescence des journées apaisantes, des sentiments en naissance, la renaissance des couleurs que la nature renvoie. Je m'émerveille du gazouillis coloré des êtres à plumes, du temps qui passe en gouttes d'eau et s'évapore en brume, de la beauté de l'instant et des abeilles qui butinent les fleurs de joie. Je m'émerveille des charmes de l'univers et de ce printemps-là. Humanité. J'ai bien une petite idée de ton origine, mais actuellement mon questionnement est de savoir où tu vas. Ton histoire tourmentée avec bien des vicissitudes et sources d'espoir et d'inquiétude. Tu es capable du pire et du meilleur, j'ai peur que le pire soit devant nous. Comme si tu refusais de cueillir le fruit de ton histoire pour le laisser pourrir dans le sang et dans les larmes, avant de le déguster. Tu as connu des heures sombres, avec la bêtise, la violence et la haine, mais tu as aussi connu la lumière, l'amour et les poètes. C'est la politique du pire quand ce n'est pas celle du plus grave. La démagogie a remplacé la poésie au nom d'un réalisme mercantile qui n'a de vertu que celle d'opposer les uns aux autres. Humanité, tu n'es peut-être qu'une illusion à laquelle je me suis accroché. Pour ne pas voir la réalité que j'avais sous les yeux, j'ai mis du beau, du grand, du merveilleux, de la lumière sur tes heures sombres. C'est parti. Se promener dans la forêt, c'est un rêve. Face à tous ces arbres d'une beauté, lequel choisir? Tout à coup, mon regard se pose sur un chêne. Quelle merveille, cette élégance! Ses racines laissent apparaître un tapis de mousse, et l'hiver, ses branches sont garnies de glands que les écureuils grignotent. Je les regarde par plaisir, c'est un beau spectacle, un vrai. Dans leur petite tête, ils pensent aussi à faire des réserves en enfouissant des glands dans le terreau. Il y a sous son ombrage les champignons, cèpes, bolets que nous aimons retrouver dans nos assiettes. Allons vite retrouver l'odeur de la forêt, respirer à plein poumon, sans oublier les oiseaux, leur univers est là, qui ont tout à leur aise pour bâtir leur nid, tourterelles, pivers, geais. Aussi les vipères, mais dangereuses. Voilà mon histoire. J'ai fait de gros efforts. Très bien, très bien. Et au monde
qu'un pâle éblouissement, la lumière vulgaire d'un soleil adapté, alors que ma lueur, une fois sans vêtements, était une bien plus large et douce clarté. J'ai relevé la tête à l'instant et j'ai fait mon choix. Je vais lui offrir tout ce que j'ai de vivant, ce jour lui abandonner tout de moi. Et ce n'est pas pour l'en rendre responsable, provoquer encore des promesses de sable, mais pour dénuder en moi une absolue vérité. Exil. Maison éventrée, corps sans fenêtre, voix emplie du silence de la peine. Habiter dans l'exil, attiré par la falaise, l'impossibilité de retour comme promesse de demain. Enfant aux 1000 visages, noyé dans l'océan de nos pleurs. Le soupir comme respiration, l'errance comme ultime présence. Morts et vivants, dans le même linceul infini, nous habitons tous le sol d'un ami. L'absence continuelle dit l'état d'être au monde. Trépasseurs, nourrissant de cadavres les bouches affamées d'espoir. Destin figé, corps en mouvement, dévasté par le trop-plein du manque. Un ailleurs qui s'habille des cicatrices du temps, partout être en dehors, perpétuel ouragan. Clarté, j'ai relevé la tête à l'instant et j'ai fait mon choix. Je vais lui offrir tout ce que j'ai de vivant, ce jour lui abandonner tout de moi. Et ce n'est pas pour l'en rendre responsable, provoquer encore des promesses de sable, mais pour dénuder en moi une absolue vérité. On a le droit de recevoir ce qu'on a mérité. J'ai relevé la tête à l'instant et j'ai compris que toutes les routes m'amenaient vers elle inexorablement. Chaque joie, chaque moment, chaque doute. Alors il fallait sûrement que j'endure assez pour sublimer mon élan. Contempler les bonheurs simples pour en prendre la mesure, apprendre à ne plus parler qu'au présent. Oui, il fallait que je sois finalement capable de n'être plus que moi, nu face au miroir, de vibrer dans le vide, de saisir l'impalpable. Il fallait sûrement que j'accepte de ne rien savoir. Il fallait que je rende les armes et trouve mon Alésia, que je rature 100 fois avant la Mona Lisa. Je ne suis pas vulnérable tant, c'est une évidence. Je veux le calme et la tempête du moment que ma vie danse. Du moment que ma vie danse. Du moment que ma vie danse. Du moment que ma vie danse avec la sienne. J'ai relevé la tête à l'instant et je lui souris. En faire cette croisière, c'est un bonheur. Je l'ai fait 2 fois. C'est très beau. Quel magicien peut faire si bien? X Werder.